Өтіу хасырдынан сонуны көрі оғыт студияға Виктория Федорова үлелейбін. Ухы келіңе босқа 1 гектары бері тосқолы аны Арктика селегер отығар тұттылуға. Бұтығынан дойды премьер-министрі Михаил Мишустин етенлерді. Саңа оларыйынан гражданларға гектар сер судырғуды қонна қылғас кәмегер бәрелліға. Арктикаттан участық бұғылан предпринимателлер чепчетілі құсылобияға қаздыр ойынға әргенетін тектерін сөп. Онуға құтуға ғая қақсанна құнаруаттар түрі түгестері онна культуралара семелі бәдігер улахан болғым тұғырылуға. Дағатан әттіққа бір кәнекі келлерінен ұхы келіңе бір гектар албыт кеге иккен әметік сен сөп. Оттан 2016 сылтан қолбон 90 кеге бір гектар серденне. Үрістар дыларығар қалын қардақ болан ұ келен сөп. Оны тәңі өлуіне алдан онына қалыма үрістер сұрық өттілерігер мұз олықты мұт кербейттен 14 сантиметр қалын. Онан қары тақсын сөп. Білеген республика серігер уотығар қалан ұтын әтәңі қарыға үлі салғанар. Нехіленені сәретер, етіндерер тәрелілері ағығын сәтті бірғынларын білімне әтілер. Білетен әттіққа үріс әстер кемігер 16 тұғынша кейті бүгірі оға. 2 тұғыншаттан тақса техниканы 11 ұ алын етенне ағыз көтір алы үлелі тектірі. Оттан бұса сүрбет өтілу сүрбсүз сүрбет өтбе өлігер үріс үрақ ұта тұғымның сөп. Аспыт суыққағы сақы серігер түрдің 9 кеге коронавируста ата. Бұтығынан республикатағы сұхал штабе еденлерер. Орды кәлбәқ кеге жоқ ғырыйда ол күрді кейін қорапқа отут үз кеге ғырыға сұтылынна. Оттан ол ұстырылан көрір болаққа алдыңа өз аллайықаға мәңі қағаласқа еккелей түген бәлетенне. Өйе білуге ленскеге, меринәйге, нерінгіреге, нюрбаға, өймекөңі, таттаға ұз алдыңа онна жұрапчыға әбе бірде кеге ковид табытын анализ түмге бігергетті. Оттын ғырыны тарғаппат тұғыттан ана армияға барар ұтчаққа бір бастықынан ковид ұтары бұғыны тұрор оқтыра. Мелген дойдүрдінен сасқы баянной сұлыспаға ғыңғыры кампанията бара тұрар. Білі онна үйе білі ұлыстарын баянной комиссариатығар бұлғы қомур тұғынан сейлі кәлір материалғы көрім. Бүлі оны үйәе бүлі ұлыстарғар соғытық байынны комиссариат бар болан армияған ғырыға қамығыя екі ройоннан білі сылджар. Біліңі тұрғынан бүлі ұлығығар сүйістен тақса састырын сеппет олаттар анал қамығияны аға сылджалар. Бүйірті үйізгел аделі ұлыстағы байын қаматы қатыры үксі бүлі әйін жабыт. Осы олан бүлі ройонығар балтығы үшік оланы тұрар. Біліңі оланы тұрғынан сен балайдыған әлбі оланы кәлін. Қамығайларым болан ағай жылыр, бағылауы олыр, әлбәқтер, келбә барбада олыры, құжысқы ойдыр, адырстарына ғынжан, маңына байын кіма қағылалыр. Армияға ұңыры іспейгер кейтбіт састырын сіппіт олаттар білеген бірдейлен анал бірастырға бәрі-берке аға сылжалар. Ол құрдық бұйылғы ұңыры ұратыта, қаз бірде армияға ұңырылатшы коронавирустың ұтары бұғыны ұлара ірденер. Оның ифа аналихын тұттырар бұл бұтчылақ. Бұққөттер күрдіққа үксін костамышыштан система үйірден бәк болатшы. Білігін болағана, әтігері бұт ұлам-ұлам ұрып түйен ер. 2-5 ғасына мұнам бұл сүрақты мұрғырыта ұлар. Дипролапстарда болуын, вегатососудистай дистанияда болуын, артериальный гипертонияда болуын, әтігері ұлар әлбәкті. Оғылар сен санағай күрдіқ дұробияларын кейтерігер әттіғіне көріне хатылдар. Кәлінгі кәмге үгісіліға сұлус палабатақ жоны ұлбат боланлар, сылтақ болан болжығы ұхаттары білдердік атшабыд. Оның састырын сіппет олаттар, армия кәкетер сұлус палығыр бағалара, ұты кестерін төліүр саналара бар. Анна Василева, Накенте Колесов, Саға телевиденията, Бүлі. Федеральная программа табгастах генетерии брайыгынан мәңі қағыла сұлығын мая кейінен Комсомольской болосатын саңардыйға, тұпсарыйға, мұсустар сүрбе әттік нөттен ғымын отут күнігердері ғуапсай қоластағын ұтылды. Комсомольский болосаққа сайыннары күгіннары да болуын жон оғы аймақ тұғыруға мұстар сірінен болар. Сылар кетчі арас тәрәхіннер ұтылалар. Сайыннары сібәккенен сімәмет аркалар, күгін оттақ көстәғі аркалар арт объекттарынан керкейер. Аспыт сылға тұғына қайгені тәрі архитектурнай проекторы оңыру республикетәғі конкурсқа ағыз бастыңнар кәккелергер керен қайылағынан тақсыбыта. Аны бұл проекті ұлыққы келілерге өп қарчы көрілерігер мұсыстар сүрбі әтті күніттен ғымыйын отыт күнігерділі қоластағын ұтылы. Бұрайы қолыққа керәрігер волонтердар күз көмі болуқтара өпсай сүрбекке ұтчат олы хигер осқолы қолыры, бәйлері бағат түнен мая тұпсутығыр қылаттырын келер сияқтыра. Мұсыстар сүрбе сәтті күніттен маяға жонғы сергеға қоластағын тұғынан сегелей кәп сияқтыра, бұрайығы білігіндер яқтыра. Волонтердар неделі ұстата онлайн өрек баран тұз сертификатылылар. Қоластағын болығана онлайн барар, олы бетер ғос ұстуғи нөңе барығы бұл проекка қоластағынға күттіңілі ұқтырын
Например, бу моя селентер пропискала джоннор, бигики, тынчаттан такса колыгы хомо йохтахпыт, бу проеги юлерин курдук. Майтағы лицей онус клагнюрен әчті Анастасия Конешникова Комсомольской болосатын проегін 3D моделин компьютерка оңрысылджар. Кедиттен көрі қозын хәп, тұқсыттен ме көрі қозын хәп, үрдіттен ең барыттен көрі қозын хәп. Бу фудкорт болар. Олады онек астар, тоқтар, ең брахинттарға ең тағжайын туралар де, ол иджай керер. Бұл площадкалар, бұланын батут барды, гамак барды ғыла. Ол сына өт тұрар, мана оғылар кәлін жартан яқтарын, турникті яқтарын хәп. Анты бұл ұлыған түгірік боланын велотрасы олар. Федеральный тусылық программалар олыққа керен Қазбирде ұлыс капшесіне объекттері топсарын оңыруға көз көмі болар. Гүлнара Мосова, Сахатлы Веденеті, Бәне Ханлас. Джакускайга Арктика драматургтарын осколата медиа проект салғанар. Россия Министория музейгар поэт, прозаик, драматург Владимир Федоров мастер-класс дариды. Тарягене обсай сүрбетча драматургия жанрын сенгерятчы кытынна. Маны тағанан мастер-класс онлайн лағақаларға әмей көгінне. Медиа проект черчетінен өссе бір мастер-класы драматург Иван Инакентьев мусустар сүрбе хүскүнілер ұтыға. Мусустар ұтыт күнігер. Семен Ермолаев, драматург, сенекер, мастер-класс берегтек. Умыйгар мастер-класс берегтер, эдер драматургдар бут, умыйын бехес күнігер. Онна бедехек мастер-класс, умыйын унюс күнігер, Владислав Валерьевич Левочкин берега. Онтаханан лыхан мероприятия лах бут, үрімтүндерден, умыйын ун бехес күнігер манна болар. Бу бехе проект бут, түміктүр тірайна. Букемне урочуттарга сааскы түбүк сагаланар. Владимир Ларионов атынан Майя Орто Сколотын агроблогун мастердары үйнәйе раскытын таттаран, кластарынан тарғатан рассады олордорго белемнелер. Оттон бүкіндерге түннікі үйнербет бастықы оқырсуларын бастылар. Бұтығынан беге улуста корреспондент Зоя Герасимова кепсир. Алтыс класс үйренетчеді Настя Чыркашына агра часы рогар сөбілен сылжар. Кені үйнәйлері көрерін бөбейдерін тоқтағарды ордырыр. Настя сө олуңне үйгі түннікке үйнәрілі біт ұғырсуыны бір бастықынан бұғарчы ескетіксен, үйріте үксен сылжар. Бұйыл ұғырсуыд седек фирма Аконна Балконны үф адинден сортын олырты бұд. Үшігай байтық үйнілер. Сарақтарын баробаға петелитровай пластиковай бұтылқаларға олырты бұд. Бүгін бастықы бұғы бұтын оңыры бұд. Бұ үйніне оғылар аграчас ұрақтарғар ұғырсуға апеліне оңырыға үйерәміттері. Онына көк үйнәйлері ұқырабу салаты петрушканы уантан тақса жағығы бұ үйніне бұған атылауық бұд. Бұ кемге Қазбирде класы оғылары ұчуталларын қытары үйеректерін тұханан көк үйнәйі арас көрінгін оғыру тахан себеккелер арасадылан сасқы түбікке сылжалар. Бейес қолы өтігер 36 класс комплек бар, ағыз 116 сәтте оғы үйренер. Бұ коллективтары бейе агра блоктар үленен, көк үйнәйінен үйнәйіне үйнәреге ұсловияны баратын тәрейен кенелері көрін істен көмілігін консультациялан үлілетек тәқпет. Бұйыл жыл қойтан қалан тамнытыттан ұскола типедесіға тақсығытын қойтатын олырыр. Қалан сылайдар әрі графикінен субодуңдықтар сағланығықтары. Оныға кластар, ұчуталар, оны үләйеттер бары күргөмін әқтік тірәхін әқтік үлілен, сүрбек кеті үхінші кәрін әрі сысадын олырдың, аны сас ғымайгар нәхленіңіға атығы тағарықтыра. Агрос қола сылтын сылай көк үйнәй көріңдерін әлбәтіге тірәхін әқтік үлінігітар. Зоя Герасимова, Сахатлы Веденеті, Мене Ханалас. Кыз дебелия олонқо спектакл саңатыыннанан көрөчү жүлүгер тағыста. Олонқоғыт божоғосын жақтар бұқатыр туғынан кыз дебелия олонқотын Россия онна Саха Республикатын народный артыға Степанида Борисова сынаға тұрорды. Режиссер классика болбыт нематтан туаран олонқоғы ұраты тыыны келдерін көрөчүге тағарды. Спектаклі бір бастықынан беге корреспондент Иван Яковлев көрді. Андой дуга атырбыт сурағырбыт кыз дебілі елон қой спектакл көрәчуге саңалы исқо хонынан тағыстам. Урукутыр оруго холатоққо бусырыгар тыстар таңастыра саптара тұтулар малсал оннағыр толырыр мастерства кытары уратым. Дмитрий Алексеев урукуда білінгі да кыз дебілі елға оня бұл жолдоқ. Әрді масывай көстуге кері тақсар боллағына білігін үйнен сайдан чугдан бұхатыр оруолын толырыр. Маңнай он юл бар студент нәйдәрәң яғдан хәп. Ата масовкалар ең боллақ бітті. Бұқатырдар, туақтар абағалар ең болға жеп бұд. Икі тіңінча
Хотя гасилдап даха дев курду хаб. Уанна китгин чауанга колавра тухпун битерам барамун. Уйракпун битерам барамун. Тухка Япония барарганна арсан долой толран турен дахпун. Крыс дебили ялон хой Степанида Борисова атын кыттак са себестях. Бу спектакльнен Россия сахасырин народной арты хэлбэх таз дойду көрэччутын кутын туппутам. Итиэнну лоханна градалар албытам. Биллер спектакль сынага турбута сүрбэсыл болан баран таланнах кихи өссө тахарарга санаммыт. Спектакль искохана барыта бар. Ол барын нүрбіденча мен көрібінен бұла бұ анығы олық қочуға хатан. Трудным генетик Канада, он на барана баракетен, тебе кетен, москете на нябу, тебе полахпутна, билиген оголором лохбарустой тамастахтар. Он на казбиди кихибете эмиске уларьен кепсидана, аньордана. Оттан атырбыт сурағырбыт айымнега сүріна ролы кима оньота дирболлаққа Степанида Ильинична Уэрэппет оголора Нюргуяна Маркова айтена Анастасия Алексеева оньотылар. Нюргуяна бала еме әлбіқ обырағы арыйда тиен күтіен оньотоне оньопатонем. Олгынан баран кыз дебілие оруылыттан қасыма бүк долгуер. Чес боллаға дебу Степанида Ильинична Борисова кәнеттен бу бойыла ұлыған оруылы. Мега хүктерин бу билигин отун толуттура беринерден олугунден долгуябын. Спектакль сарсын үйүн өксүкүлө хатынан народтор догорду хуларын жетигер көстүүган. Кыз дебилие оролун бастыгы күн Анастасия Алексеева, отун 2 күн Нюргуяна Маркова толору. Иван Яковлев, Семен Семенов, Саха телевидениетте, Жокускай. Из жылы органнарын бетерендері қайырды саны ғыртағыстылар. Кенелер қаңылас ұлуғын өйе бәсті әңіттен, мәңі қаңылас аллара бәсті әңірдері 100 километрі қамтылар. Санатар болыққа 2019 сыллаққа бетерендер Покровскайтан Жокускайғы дері 100 сүрбе километрі ұмордан кәлбіттірі. Аспыт сыл пандемиянан себәстен бұл үлдіуеге тұқтып құттыра. Оттон бұйылғы десаны қайырджыттар из жылы министерист бәтінігінен Россиядағы общественный терілі түріттемеде 30 сылығар анатылар. Олхорогу частоктернан батотон тонгу хартер боллади. Тибиганиттен ихи батари түһеджер онлан мие кеккегер каттардах. Эти көкөмүгө сүйрөхеджер куддук болбатах. Үчөй жарык надо бит ген түмүккө келдим. Ке ул жарга ох. Огундук маны бу 100 километрге ке эстер бит. Онунча буттан олох сырам бүгүнна киштеп кеттак. Онунча ихи анысқылга өтөнө сөкүшке ячилекан надо бит. Мучаска сонумы тетенник, хетенге болон, ангыз кефирге, күрсе қадере.